Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia natu mapalangit dohot tanoon. Amen. Disuruh debatado anak-na gabe pardengganan taringot tudo sakta. Hamu alea kadongan, molosongoni dihaholongi debata hita, ikodo do hita masih holongan sama hita. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan amanami na di Banua Gijang. Mauliate marohanami tuho, ala dilehoko anak muna sasadai tu hami, jala di paluaho hami sian gonggoman di sibolis. Hupangido hami tuho, say ramoti hami di bagasan hatam, asa margogo hami jukpa masa hasusahan dot hagugutan. Say sesa madusa nami dot pangalasyon nami di hatam na badiay, say perbadiay marohanami marhiti-hiti todim. Jala pamasok hami tu hanguluan sogot, asa pujion nami ho di si rodi sa liling-nilileng na, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangiho kamu ma patik ni debata na tersurat di poda 2, 20 ayat 3. Manangise nama morso akah jahatonna dak tagamo mardohar. Alai manangise nama nopoti laos ditadik konatong dapotan asini rohado. Atong rak mangidogogo mahita sia Tuhan debata lau mangulahon naho bartu patiknai. Ali Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon naho bartu patikni. Amen. Naso
Matopoti madosata martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogona suatu dosan para si rohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon, ro tujulo ni habang sa habadiomi, manopoti jala menganggukod dosa nami. Masay jot-jot warsahi hami homar hiti-hiti pikiran dohot hata, dohot pabahenan nami naroay. Daku haulongi hami ho siyan nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gugo nami. Nang dongan nami, dang dosod diri nami huway kami. Dibaheni, tamado rimasammu jala uhumammu hami tuhamatian saliling nililing nai. Alay na mapurus mahami nuaing tuasini roham na gudangi, mangido siyan nasa rohanami hasasan ni dosa nami saluhut na. Sayurubi mahami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham, si Pangulo hami, dohot ala ni guarmu na badiyay. Ale Tuhan, saya si maroham di hami na dangolon. Amen. Tabigima hatabaga-baga taringotu hasesani dosa. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Nunga diar sahihoau marhite siana akadosam. Jalanunga di lujay hoau marhite siana kahajahatonmu. Au tutu, au sadiri manalesei akka pangaleo sim alani hadiri oku. Jaladang behu paingot-ingot akadosam. Hasangapon ma di debatan na digijang. Amen.
Hatani debata nagabe turpuk epistel di minggu sadarion tersurat di pesalmen bidu 50 sada memuka sian ayat sada sahatoro di ayat 10 tajahama marsorit soreng tangiang mangido hasesan ni dosa ede sian si David uju naro panurirang ni sinatan manopot ibana dung di parjolma nai Batseba. Asi maroham dia walede bata hobartu denggan ni basam. Saise sama aka pangalau siku hobartu godang ni asi ni roham. Ia situtu maau guri sian hajahatokku. Jalapayas maau sian dosaku. Ainu ngahuboto aka pangalau siku. Jala setong do soson di joloku dosaku. Dopang ho sambing do au mardosa, jalan ajar situtudo di matam nahu ulahon. Asatung bonar ho di bagasan pandohanmu, pita di bagasan panguhummu. Tongondo di bagasan hajahato doa utubu, jala di bagasan dosa di jakodai nangau. Sitong niroha di bagasan do tongon lomo niroham. Atong pabotohon ma habisuhon tu bagasan rohaku. Sayurasi mau siya dosaku marhite-hite sanggul. Asatung ia sau, saiburi mau, asa sumaksa kau sianita. Say patubegehon matuau hasonangan dohot las niroha. Asa marolop-olop holi-holi akan naong ginopuanmu. Olat ni dosahatna, mertua doakan atu mangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Tidakko maha porsiaw tai, songon dahina tidakko ni dongata saha porsiaw di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsia di debata Jehovah,
Ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siyanton di parbadia, adorang suhabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na mate tarpaja lo ibana di hao pinarsilang, na tuwa-tuban watorudung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudur tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani. Disima ibana pai mamulak sokututano on, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sadahuria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu sogot daging ni halak na umate, dohot dihamuluan na sora suda. Amen. Hurian itu hatta, tabege matik ting nama ragam, di minggu ta sadarion, di minggu pasapuluh toluhon, setelah Trinitatis 11 September 2022. Tata ibadah dan warta jemaat ini dapat dibaca secara lengkap melalui WA Group Week dan seksi serta QR Code yang ada di hadapan kita masing-masing.
Untuk itu, pembacaannya adalah pada hal-hal yang diutamakan saja. Ibadah Minggu ke-13 setelah Trinitatis. Hari ini, Minggu 11 September 2022 adalah Minggu ke-13 setelah Trinitatis. Trinitatis artinya Hasitolusadawon Nidebata, Ketritunggalan Allah. Topik Minggu adalah di Halomohon Debatado Hamubaon Niroha, Allah menginginkan pertobatan. Persembahan ibadah. Penyerahan persembahan ibadah pada hari ini dilaksanakan 2 kali, yaitu persembahan sebelum khotbah 2 kantong, yaitu kantong 1A untuk huria dan kantong 1B untuk pembangunan atau pemeliharaan gereja. Persembahan setelah khotbah 2 kantong, yaitu kantong 2A sebagai persembahan khusus untuk pelayanan pengembangan ibadah dan musik HKBP. Kantong 2B untuk mendukung program dan anggaran panitia Pesta Gotilon dan ulang tahun ke-103 gereja kita. Seiring dengan semakin meredanya pandemi, maka mulai hari ini kantong persembahan akan diedarkan secara estafet. Peserta ibadah diharapkan tetap menjaga kebersihan tangan dengan senantiasa menggunakan hand sanitizer. Ibadah sekolah minggu dan remaja. Ibadah sekolah minggu masuk pukul 7 WIB sudah dilaksanakan. Ibadah minggu seksi remaja masuk pukul 7 WIB sudah dilaksanakan. Peneguhan CD kelas jarak jauh. Karena sesuatu hal dan lainnya, maka peneguhan CD kelas jarak jauh ditunda. Peserta katekisasi CD tahun 2022. Berikut adalah nama-nama yang sudah terdaftar sebagai peserta katekisasi CD untuk tahun 2022 dan 2023. Nama-namanya dapat kita baca. Pertemuan perdana katekisasi CD tahun 2022 sampai 2023 akan dilaksanakan pada hari ini pukul 11 WIB setelah ibadah minggu siang di ruangan serbaguna. Penerimaan guru sekolah minggu. Untuk meningkatkan pelayanan di seksi sekolah minggu, maka majelis jemaat mengundang warga jemaat yang memiliki kerinduan dalam pelayanan sekolah minggu untuk bergabung menjadi calon guru sekolah minggu. Bagi warga jemaat yang memiliki kerinduan, dapat menghubungi Ketua Dewan Koinonia, Sintua Hotman Nainggolan. Tuhan Yesus Kristus memberkati. Sabtu ceria sekolah minggu. Seksi sekolah minggu akan melaksanakan acara Sabtu ceria pada hari Sabtu 17 September 2022 pukul 15 WIB bertempat di ruangan serbaguna. Tema, Saya Laskar Kristus, siap gerak, diambil dari Kolose 2 ayat 23. Segenap anak sekolah minggu diundang untuk mengikutinya. Parheheon seksi remaja. Penutupan atau pesta puncak Parheheon seksi remaja yang semula dilaksanakan hari ini diundurkan menjadi hari Minggu pada tanggal 18 September 2022 pukul 9.30 WIB. Bazar di halaman gereja. Hari ini dan di bulan September, bazar di halaman gereja adalah untuk mendukung program panitia Pesta Gotilon dan ulang tahun ke-103 gereja kita. Rapat panitia Pesta Gotilon dan HUT ke-103 HKBP Kernolong. Setelah ibadah minggu siang hari ini, panitia Pesta Gotilon dan ulang tahun ke-103 gereja kita akan mengadakan rapat di ruangan serbaguna. Diharapkan segenap anggota panitia menghadirinya. Laporan keuangan Pesta Gotilon dan HUT ke-103 HKBP Kernolong dapat kita baca. Partangyangan Week dilaksanakan pada hari Selasa 13 September 2022
pukul 19 WIB, yaitu WIB 4, hutan kayu, kayu manis dan palmeriam, dan WIB 10, kompleks Depkes dan perhubungan. Pada hari Rabu 14 September 2022 pukul 19 WIB, dilaksanakan di WIB 1, Kernolong, Keramat Kuitang, Kalipasir, Senen, Perapatan, Pejambon Kota, dan WIB 9, WIB Kemayoran. Ibadah pemberangkatan jenazah Inang Aida Swensen Simanjuntak. Pada hari Senin, besok 12 September 2022 pukul 10 WIB, gereja kita akan melayankan ibadah pemberangkatan jenazah ke pemakaman San Diego Hills, Karawang, yaitu Inang Aida Marisitua Boru Simanjuntak, istri Mr. Clyde Geoffrey Swensen, putra Amang Sintua Alfred Simanjuntak almarhum, dan Inang Boru Silitonga almarhum, tutup umur 73 tahun 8 bulan. Kiranya keluarga yang ditinggalkan beroleh penghiburan dan kekuatan dari Tuhan Yesus Kristus. Bunga altar. Bunga altar hari ini adalah dari NN, warga jemaat WIB 6, sebagai ucapan syukur. Tuhan Yesus Kristus memberkati. Ucapan selamat ulang tahun. Majelis dan warga jemaat menyampaikan selamat ulang tahun kepada saudara-saudari yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dalam minggu ini. Firman Tuhan bagi yang berulang tahun diambil dari Amsal 3 ayat 1-2. Hai anakku, janganlah engkau melupakan ajaranku dan biarlah hatimu memelihara perintahku. Karena panjang umur dan lanjut usia serta sejahtera akan ditambahkannya kepadamu. Nama-nama yang berulang tahun dapat kita baca. Marilah kita bawakan dalam doa untuk kesembuhan warga jemaat yang sakit. Yang pertama, Amang Regen Toga Plumbantoruan, suami dari Inang Taruli Siburian, dari WIB 2, di ruangan Maria, kamar 5, Rumah Sakit Sin Carolus. Yang kedua, Amang Rizal Boston Mikael Nasution, suami Inang di Mora El Manurung, dari WIB 6, dirawat di ICU Rumah Sakit Sin Carolus. Nomor 3 sampai nomor 25 perawatan di rumah kita bawakan dalam doa untuk kesembuhannya. Demikianlah warta jemaat kita untuk minggu ini. Bagi warga jemaat yang sakit, kiranya Tuhan memberikan kesembuhan. Bagi warga jemaat yang berduka, Tuhan memberikan penghiburan. Bagi warga jemaat yang bersukacita, bersukacitalah di dalam Tuhan. Amin. Horas. Huria nahinaulungan itu hata Yesus Kristus, marede mahita sian buku ede nomor 670 alu, laus tapasahat ma peleata. Oh,
Mauliate mahu pasatami jala husobaho kami tu adopanmu ale Tuhan Jahoba na sangap jala marmulia. Napapungu ho kami di arina pinar badia amon di bagas corom na badion. Laho marparsauran mamuji ho doho manangi ho katam. Bison hami ale Tuhan naing manangi ho katam na badiay. Ho manamandongani mangaramoti hami. Tongoson ale Tuhan todim sian banua gijang. Manggohi ngolu nami. Manggohi roha haporsiaon nami doho pikiran nami. Laho tumangi ho katam. Tondim na mangula mangajari. Maparbisuki hami laho mangatusi hatam na badiay. Atong ale Tuhan makuling maho. Makatay maho marhite hatam na nagtangi honon nami. Ay nungarade hami laho tumangi hosa. Mangasahon anakmu Tuhan Yesus Kristus si palua, jala si hoko pami martangia kami tuho. Amen. Damang dainang hahaanggi iboto na poso bulung remaja ruas ni huria na rap marparsoran kita di bagas coroon nang songoni akaruas ni huria na madohoti parmingguon marhite live streaming di dia pehita maringanan hupasatami ma tabe tu hita salukutna horas selamat hari Minggu ma di hita mauliate ma di hita salukutna tajakon ma barita nauli jamita di minggu tasadarion ima nasian Lukas bidu 15 ayat sada sahatu ayat 10. Lukas 15 ayat sada sahatu ayat 10. Tajahama marhite responsoria humulai ma sian ayat sada songoni mahita non margati di ayat namangihut. Upama taringo tu biru-biru nalilu. Dungi dipasolhot torok akka si jalobeo doho si pardosa dirina tu ibana. Laho tumangihon hatana. Jadi marmungut-mungut ma aka parise dohot si boto surat. Ia hatana sida di jakonondo aka pardosa pola sapanganan ibana dohot nasida. Gabe di hatahon ibana ma upamaon tunasida. Isema hamu salah parbiru-biru 100 anggota depar sada siani naso tuminggalhon nasia pulu siani di ladang laho mangalului naso taridai paima Jepangsa. Ia dung dapotsa dia pehon ma tu abarana sian lasni rohana. Jadi dung saat ibana tujabuna di papunguma ale-alena dohot hobar hudulna di dogma tunasida marlas niroha mahamu rap dohot au ala Jepang au biru-biruku naong magoi. Hudokma tuhamu sumantusido gumodang las niroha di banua gijang mida si pardosa sahalak na olo paubahon rohana asamida sia pulusia partigor nasopola paubahon rohana sida. Adong ma ulaning paropuan namar hepeng 10 hupang. Anggo mago sada siani naso pagalakon palito jala manapui bagasna mangalului takas hupang namagoi. Paima Jepangsa. Ia dungjuk paksa di papunguma akka ale-alena dohot hobar hudulna mando marlas niroha mahamu rab dohot au ala nong Jepang au kupaku namagoi. Dogma tuhamu sumantu sido masalas niroha di jolo ni akka suru-suruan ni debata mida sahalak si pardosa na paubahon rohana
Ido anggo sahatna mauliate ma dihita salukutna. Huriana hina holongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus. Topik minggu nama noarahon di halomohon debatado hamubaon ni roha. Allah menginginkan pertobatan. Adorang so tapa adalah ho mangatusi jala pabagason parbinotoata bohal partodion sia jami taon. Adong sada cerita na ginuriton ni sahalak penulis na Margoar Antoni de Melo di bukuna Burung Berkicau. Salah satu tulisan cerita na diguriton ibana ima namar judul Anak yang Sulung. Ahado barita ni cariton, anak yang sulung yang berisi dengan tujuan menyindir akaparise, menyindir orang-orang Farisi. Jala takas do taboto songon dia do pangalahon yaka Parise. Songonon ma carita nagi nuriton nai. Disadatiki dibongoti debatama Banua Gicang. Songgot marohani debata ala sudecol manatino panai nungga di Banua Gicang. Songgok rohana sudecol mamanisia nungga di Banua Gicang. Danga dong nanggo sahalak pe didabuhon tu api naroko. Dihilala debata adong nasotikos. Ala sudena kinjol mamanisiai nunga di Banua Gicang. Ada yang tidak beres. Tua hama adong api naroko anggo somar pake ninna rohana. Di jauh jala disuruh debata ma suruh-suruan na Margoar Gabriel. Laho papunguon sude jol mana di Banua Gijangi jong-jong di habang sana. Di jauh sudena na pungunakin di habang sai asa jong-jong di papungu nasida. Dung pungu disuruh ibana mamuse, disuruh debata muse suruh-suruan nai manjaha patik. Mamu kasian patik parjolo saha tu patik pasapuluhon. Dung dijaha suruan Gabrieli patik parjolo didok debatama. Nasa jolma nahea mangalaosi patik parjolo saunari bongo tu naroko. Dung dijaha laos disuku debata hamu na mangalao si patik parjolo saunari bongot hamu tunaroko. Dungi bongot madeba jolma na mangalao si patik parjoloi asa tu api naroko. Songonima torop jolmai memongoti api naroko dung dijaha suruh-suruan Gabrieli patik parjolo paduahon, patoluhon, sahatu patik palimahon. Akan na mangalaw si patiki, bongot masuk ma tu narokoi. Danga dong benanggosada, nani ida debata, tading di habang sai. Asing ni adong sahalak. Hudok na kindanga dong benanggosada, artinya manusia biasa. Asing ni sahalak saleleng ngoluna mangula ibana sebagai malim. Dibayan do ciri-cirina warna mamalim, dia adalah orang yang tenang, yang suka bertapa, yang suka berdoa. Dung masuk bongot sude
akan mangalosi patiki tu api narokoi holan sahalak manakin na tading di habangsa banua gijangi ima sahalak malim. Dungi di sukunde batama muse suruh-suruan Gabriel. Ay holan nasa daun nama na tinggal di banua gijangon. Ay holan sahalakon nama na tinggal di banua gijangon. Lunggu nate ninna de bata. Atong jo mamuse nasida nang bongo nakitu api narokoi asa bongot muse tu banua gijang tu habangsa ni debata jo mamuse nasida nang masuk nang bongo tu api narokoi asa mulak muse mangingani habangsa banua gijangi ima disuruh debata tu suruh-suruan Gabriel nakin aha mana masa dung didok debata songoni di bege malimima sahalak na tading nakin di habangsa banua gijangi pandok ni Tuhan tu suruh-suruan Gabrieli gabe marsuara nagogoma ibana mardonga muruk tu debata didok dang tikos nabi nahemot Tuhan buasa na jolo dang di pabuaho itu au na ikosongonom baenommu ay tongdo ditogi hoko mulak nasida tu habang sam sogoma rohana muruk mah maliminakin tu debata aladang adil debata didok rohana alamar pamuati rohani debata dopak akapar dosai ala ditogu di jauh nasida muse mulak tu habang sana di banua gicang. Ima cerita na ginuriton ni sahalak penulis na kiningani taringo tu anak yang sulung. Hamu ama nami inanami saluhut na ruas ni huria digombar ho cerita do ima pangalahon ni jolma na makilala na hola dirina na hola nibana sabing na sitong digombar ho cerita do taringo tu jolma na makilala dirina nang sumitong na umbadiaan sianaka na asing ibana halak partigor na asing pardosa ibana sirado tipatik na asingi silaw sipatik holan ibana na rohana na boysonang di banua gicang na asingi naing masusa di api narokoi holan ibana na rohana naing mangolu akan na asingi harumate manian alani dosana ima gombaran di colma pangalaho na songgonodo na jupang di halak Parise na kiningani sehingga Tuhan Yesus menyindir orang Farisi akasiboto surat na mga rajumi na makilala dirina na sumitong martibako na kana asing lumobi ma martibako na kasijalobeo pemungut cukay dohot akapardosa ala dipasolho Jesus dirina tu akapardosa sogorohannya kaparise ala olo aka pemungut cukai si jalobeoi manangi-nangi pengajaran itu Tuhan Yesus saor Jesus tu akapardosa tu si jalobeo alai membahas sogoni roha tu akaparise marungut-ungut nasida boha sama didongani ya kapardosa bohama jonok Jesus itu akasi pardosa tung dipatuduhon nasida do sogoni rohana ala saor Jesus nakin tu akasi pardosai alani ido umbahe satubu di rohania kaparise si boto surat laho manguncuni Jesus mangaluhon Jesus mereka selalu mencari-cari kesalahan Tuhan Yesus karena mereka menganggap jika Tuhan Yesus
bersama-sama dengan para pendosa, pemungut cukai, maka itu adalah sesuatu yang najis. Dang boy saur Yesus, tuaka si pardosa dianggap doi na ramun. Karena mereka menganggap diri mereka adalah orang yang paling benar na ubadiaan si anak-anak asing. Ala di begeja, ala di boto Yesus parmunguton niya ka parisei, gabe di hataho Yesus maupama songon diturpuk jami taon. Oleh karena keberatan martungut-tungut halak parisei, marnida Tuhan Yesus nasaor tuaka pardosa, gabe di hataho Yesus maupama ima jami taon taringo tu biru-biru nalilu, dohot upama taringo tu hupang namago. Hamua kadongan nahina holongan, headora hita manang taadopi sesuatu yang kita inginkan, yang berharga, hilang daripada kita. Masa aguan arta hita. Mungkin heado hita aguan handphone. Mungkin juga kita pernah kehilangan mobil, motor, dompet, hepeng, dohot lan akana asing. Molo magoa kita amanginang. Molo agoa kita di arta na holong rohatta tu sing. Bahado pakilala atta. Adong do namarlas ni roha. Hore, las rohaku. Mago mobilhu. Mago hepekku, lasia rohaku. Adong do hita madok songoni? Tentu tidak. Dan adok kaya halak patudolas ni rohana ditiki agoan. Gariada lungud do rohana. Merasa kehilangan akan sesuatu benda atau harta yang berharga. Jadi molo agoan hita pitor humalapu do hita lao mangaluluisa asa mulak muse. Humalapu do hita kita mencari barang yang hilang itu. Oma dipakai Tuhan Yesus dalam patigorhon parmunguton ni halak parisei. Didok Yesus do di ayat 4 didok songonon. Isehamu sahalak parbiru-biru 100 anggotar depar sada siani naso tuminggalhon nasia pulusiai laho mangalului naso taridai pai majupang. Di ayat 8 se didok adong mamuse paropuan namar hepeng 10 hupang anggo mago sada siani tungso pagalahon nama palito laho mangalului nama goi paima sojupang. Omma dipakai Yesus patigorhon pangatusion nasala nakin di halak parisei digobar hondo pardosai jolmai songon biru-biru namago. Digobar hondo aka pardosai songon dirham, songon hupang, mata uang, na mago, sudei argadoi di napuna artai. Agoan ibana di biru-biru, al argadoi di ibana ikoluluan na sampai dapot. Argado di ibana nakin hupangi, hepengi. Mula bahasa Indonesia dirham, nilai mata uang Persia, mula didok 1 dirham, sekitar 4-5 ribu. Argadoi, dia kana punasa. Jadi mula magoi, diusaha hodo, ikomulak. Luluan na sampai Jepang saat tu na dapat ibana mulak tu ibana muse. Saya di halojahon, saya di usahahon do mangalului akan abagoi asa tumibu Jepang. Atong bohado
molo jolma. Sada siya nataholongi mago. Molo adong siya tonga-tonga ni keluarga na mago. Luluot tado manang pasombota. Molo adong siya tonga-tonga ni keluarga ta na manibil. Mago. Dang tarida. Luluot tado manang pasombota. Mungkin adong doraman dok. Ba molo burcui ba na luluan. Alenggo molo takang jugul. Dang dinggan pangalahona. Lo masongoni i. Pasobot ta masongoni i. Adong do hita madok songoni. Ay gabe harugia dihita duan noni. Palea ako keluarga do. Pasombong masongoni. Ay molo nunga. Sala lakana. Pilit lakana. Pasombong may ba na mandalani ngoluna. Napola talului ay natakang doy. Guarna manakin molonunga taholongi dang pasobuo ni mago. Nang keluarga tape. Muladong na mago dang pasobotay talului asamulak muse. Harus ada biru-biru di sondi dok molo mago. Manakhupang na magoy nakin ikol luluan. Lama jolma na hinaholongan ni rohata. Ay umarga do jolma siya biru-biru. Siyan binatang, siyan hewan. Doho siyan hupangi. Umarga do jolma. Ima di bahe Jesus laho pati gorhon nakin pemahaman yang salah. Pemahaman ni Parisi, Marnida, akasijalo beo, dohot si pardosai. Di debatape argado jolma namago, nang pepardosa hita, tongong manimbil siya dalanna, lilu siya dalanna, dilului debatado hita. Natinopa ni debatado hita, nang pemardosa hita, alay dilului do hita, asa unang, mago. Buasa luluan ni debata akan namagoi na manibili. Aladang di halomoho debata hamatean niaka parjahat. Nalomodo rohana mulak ma parjahati tumadikodalan na asa mangolu ibana muse. Tujuan Allah sakap ni debata menghadirkan Tuhan Yesus tu portibion laho mga lului na mago do. Isa do namagoi, jolma manusia, akapardosa. Ay dangadong nasitong nanggosada pesya kita. Dangadong malua hita siya dosa. Sudedo hita nunga mago. Sude hita nunga manibil siyan hasitongan na. Ditongos maanak na Tuhan Yesus Kristus, asa mga lului pardosay. Mga lului na magoi, buanon na mulak tu debata. Una nga dong nanggosada pe namago. Kehadiran Allah adalah untuk menyelamatkan. Jangan ada seorang pun yang hilang. Iko sudedo togi honon na mulak muse tu debata. Adidok do hatana dang naroau manjowa kapartigor. Asa dipau barohana. Akapardosaido. Aku datang bukan untuk orang benar. Alai tua kapardosa 2 euro. Karena manusia tidak ada seorang pun yang benar. Ise huroa dihitan waeng. Boy tadok diriton jol mana tigor. Adok kita barani mandok diriton nok sitong. Nang tigor sude pangalahota. Nang tigor sude pikirata rohata. Iseuro adong mandok diri na ubadiaan lebih kudus. Dang adong na boy barani mandok mengakui dirinya adalah orang yang kudus. Sebab semua orang telah berbuat dosa dan telah kehilangan kemuliaan Allah. Songoni muse adong dihitaon numaing songo Parisei. Sogo roham, alammu ba rohani donganmu,
donganmu na mangulahod dosa, paubahon rohana, mulak tu debata. Adong diantara na hita, sogoro hata marina dongata, alas alileng mangolu ibana, mardosa, mangulahon na kanasala menurut pandangan mata kita. Namun ketika dia bertobat, manolosoli akadosana, gabe sogoro hama manginang, adong dihita late rohata mida pardosa na olo paubahon rohana, sogoro ham molo tamba akabilangan di partigor, anggo songonido hita, berarti kita menganggap diri kita ini adalah orang benar seperti orang Farisi itu. Gariada ikum marlas ni roha do hita, molo mulak musi akabiru-biru nama goi tupung wanna. Iko las do rohata, molo muba dongata akasipar dosai. Tudalan ni debata, las do rohata, molo olo musi akaruas ni huria na losok kiamar minggu, gaberingkas mar minggu. Iko las do rohata, dongata pargabusian, gabe so olo be margabusi. Ikolas dorohata halak na mangulaho nakah hasalakian kembali hidup melakukan yang baik mangihuton hata ni debata. Iko marlas ni roha do hita marnida dongan namulak na manolosoli rohana, paubahon rohana, manopoti dosana. Aido di halomoho debata. Hamu akama nami na nami ruas ni huria. Rajumata do diri tape pardosa, na ikon hamatea do jabbar si jalo otta. Alai macai balgasi tutudo, rohani debata, manjauhita, membuat kita musetu haluaon, asa unang mate hita alani dosa. Raju mata do diritao songong biru-biru nalilu nakin. Jala debata si parmahan. Debata si parmahan na marmahani hita. Molo debata nunga si parmahan di hita ikut tangi honot tado suarana. Ikut tinggil do si pareota. Mambege suara jauh-jauh na. Asa mulak kita tu ibana. Molo tabege jauh-jauh ni debata marhite hatana unang tulak, unang laosi. Apalagi molo nunga sanga madabu hita tu dosa saladalan salalaka sia dalanan atigori locong, tangihon hatana, tangihop pajawonna. Tuhan tidak pernah berhenti memanggil kita. Di jauh do hita. Olo do hita di jauh manang tatulak dope. Rajumata nakin dirita songo biru-biru nama goi nasai tangi manangihon. Si parmahan na marmahani ibana. Hamu akadongan di bagasan persorata di tikion boido tasulikiti dirita tasukun dirita atik tungdo naung taulaho nakana sopatut dingolut ta satu tikion namaralo tu debata ala sopatar ala sotarida tadok dang pola bohai dang adong mambotoi dungi ala patar dosani donganmu, ala tarida takas dosani donganmu, gabe manguhumi hita, gabe manguhumi ho. Pahata-hataommu, parwa-rwaanmu, hape pabahenanmu laho pasingoton, doho paingoton, danga dong. Gariada manangnya kope dang diulahoko. Dosamu nabuni inakin di dok roham, dang pola bohai. Dang adong mamerengi. Alai dosa ni halakan ala patar.
gabi dalam mulau parwaruahon pahatah-hatahon ibana. Hape usahamu laho manangnya kon ibana asa marhamu baon dang diulah ko. Memang bakoni jolma do las rohana midadongan na mardosa. Bakoni jolma do las rohana midadongan na madabu tua kahasalaan. Ujungna dipailai bana asa maila dongan nai. Bakoni jolma do molo diula dosa marusaho manabunihon dosana. Pamagohon nakabukti-bukti ni dosa. Alahiado binege mana ada maling yang mengaku. Alai jepek do pak ni gabus. Manang bohape jolma mana buniho dosa, mana buniho kasalaan na hajahaton na ditikina iko patardoi. Sepintar-pintarnya sama lo-malona jolma mana buniho na kadosana, disadatiki patardoi. Jolma do boy gabusan, alai debata dang boy gabusan. Sudah do patar di adopanna. Alani itu hita saluhut na molo mardosa do ngamu paingot. Togihon, arahon, luluyak kana magoy. Luluyak kana sumanada hasitongan di debata. Jalatangiyakon, asa olo ibana pa ubaho rohana. Asa olo ibana manolsori dosana. Mulak muse tu Yesus. Jala molo tarsor hita mardosa, unang dati. Molo nunga mardosa ho sahali, mangido hasisaani dosa ho tutuhan. Unang beda dati mangulahon dosa, asa unang lamposi di tao ko. Bukankah Tuhan juga mengatakan, engkau telah sembuh. Imanmu yang menyembuhkanmu. Jangan berbuat dosa lagi. Asa unang masa tuho na lamposi. Tarsor hita mardosa madabu tu bagasa dosa. Unang dati say alo lakam. Tulak dosay. Alo lakam. Unang conohi dosay. Alay do pakko matutuhan Yesus. Asa malua ho jala di jakok ko muse. Maragam do cara dibahit Yesus. Dibahit de batala ho mamakulingi hita. Mamakulingi dongata na asing. Manjau hita, paingotok kita nang manibil siya dalanna. Godang do cara di bahit wa Yesus manogi ho kita muse mulak tu ibana. Ditikina songkok matu hita panol solion penyesalan. Panadaw diri mangoncar rohata laho mandopakon debata. Tadokma molo mardosa hita na mardosa doa Tuhan alai di jakokodo muse. Unang pay maleleng manopoti dosa, unang pay mamarsogot, unang pay mahaduan. Tiki marhosa do pehonuaeng, tiki parasiat do penuaeng. Om matiki kesempatan, laho manopoti dosa tu debata. Molo nunga mardosa ho, pangido hasesaan di dosa, jala unang dati mangulaho dosa. Di halomohon debatado, hamubaon ni roha. Marhamubaon ni roha mahita, marhite jamita, na mamakulingi hita sadarion. Jala tahangoluhon, taihuton ma, hata nitu hata. Amen, martangyang mahita. Mauliate ma, dibarita na uli ale Tuhan debata amanami na hutangi ho kami di minggu sadarion, na mamakulingi hami, jala na mangajar ho tuhami, panadaw diri, ya hami, akajolma na tinopam, naung madabu tu bagasat dosa, dangadong nanggosada pesya kami, na maluas siya dosa, naya siya dosa. Alay, argado hami ditopa jala ditobuso marhite, panubusion ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, mate humokok pami, asa mulak kami museda pota kaluaon, dapotan hangoluan siako.
Dicakokodo hami ale Tuhan, gabe habang sa parasianmu, molo olo hami mandopakoko, manangi hokatam tarlumobi ma, paubahon roha pangalaho nami sian akka pangalaho naso hinalomoho ni roham, mangeahi akka nadenggan hombartu hatam. Jau mahami ale Tuhan, asaro hami manopoto. Leho madihami rohana setoktong unduk manangihon pajogumi. Ale de bata amanami di bagasan parsoras sadarion. Tuhodo hupasatami ngolunami. Togu-togu iringi malakanami. Asa unang lilu hami, songon biru-biru na lilui. Asa unang salalaka hami, unang pilit dalan nami. Asa unang madabu hami tu akapandelia parukilon. Ala daw hami siya dalan hasitongami. Alay molohona hitok kami. Mardala ko di jolo nami. Boy ture salukut na pardalanan ni ngolu nami. Mardalad hami doho denggan. Mardala kami di bagasa las ni roha lako mangutoko. Ale Jahoba de bata amanami, hutangnya ko kami do di bagasan partikiano saluhut na ruas ni huriam, sian danak akana met-met, sahatu nama godang, akana matua ale Tuhan. Ramoti mangolu nasida, ramoti todina, jaga ma ale Tuhan haporsiaw nasida, asa saya toktong, lam togu, lam matoras, jala masihol di akka barita nauli, ay hatam do Tuhan agabe gogo dohot hanguluan ni akka na porseam. Songonido pe Tuhan, akka ruas ni huriam, natongon nuay mga dopi akka parukilon, baik di tonga-tonga ni keluarga, ekonomi, parkarhejoan. Pasu-pasu ngolu nasida ale Tuhan, urupi nasida di akka hamolo nasida ganup, asaboy nasida mananda huasom nasay mangula mandongani, mangurupi nasida di akka hamaolo nani adopan nasida. Boy malua nasida neang pakilalaan na laho mandalani pardalanan ni ngolu nabe. Tuhan de bata amanami songoni akaruas ni huriam na marsahit. Ima ale Tuhan amang reganto gap luban toruan suami inang Taruli Siburian dohot amang Rizal Boston Mikhail Nasution suami inang Timora Boru Manurung. Natongon nuay ngale Tuhan dirawat di rumah sakit Sin Karolus. Pasu-pasu manasida ale Tuhan, apehom matanganmu nabadiai pamalupon nasida siap persahiton. Pasu-pasu akasi panganon asa gabe hahipaso ni tu pamatang tarlumobi todina Tuhan asa makirim hamamalum nasiakom. Tuhan de bata amanami hutangnya kami do akan marulang tahun na marlas ni roha. Pasu-pasu manasida, laptabay, jala pasikok malas ni roha nasida, paingot nasida laho, marnida, akka, pabahenan mo na denggani, di parngoluan na, asa say pujion nasida ma, guarmu salileng mangolu nasida. Songonido pe Tuhan akan na malas ni roha, boy pasahato na kapelean hamoleteon doho pelelas ni roha. Pasu-pasu nasida di akka ulaon nasida ganup, di dia penasida mangula ulaon na sa toktong ma marlas ni roha nasida leho matuhan jala patongon nasida tu akka japalan na lomak akka pacarian na lomak asa di bagasan ngoluna toktong goklas ni roha siako gok puji-pujian na naik pasahaton nasida tu adopanmu. Tuhan de bata amanami nang akka pakobasion di tonga-tonga ni huriamope mulai sian seksi sekolah minggu remaja na poso bulung ama ina lansia asa pasu-pasuamu ma akka ulaon pakobasioni asalam torop jala lamah herbang ma pakobasion di tonga-tonga ni huriamon lampatarong harajaon mi marhite akka pakobasion di akka seksi. Tuhan de bata amanami nang songoni akka pakobasion program na naing si ulahonon di tonga-tonga ni huriamon tuhodo hupasat kami ajari mahami talumobi akka parhalado ni huriam
marsada ni roha doho takaruas ni huriam laho pahebakko pakobasioni di tonga-tonga ni huriamon asarap sadahami Tuhan marlas ni roha mamuji pasangap pokon mauliate madiho ale Tuhan saha dihoma daging doho todi nami marhite Kristus Yesus Tuhan nami martangia kami Tuho amin. Tapasahat ma peleata paduahon, peleat 2A tu ulaon pahebakon ibadah dohot musik HKBP, pelean kantong 2B tu pesta gotilon dohot ulang tahun ke-103 HKBP Kernolong Marede Mahita. Ale debata amanami na di Banua Ginjang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, doho na sauli basa na mauliutus,
Hupasat hami masian na nilihon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di colom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparasya kami pilihanon, pati bulhon harajaonmu, di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim, asalam hutanda hami godang misi lehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Di Banua Gijang say pinarbadia magoarmu, say romahara jaonmu, sesaut malomone roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita, disondakon Tuhan debatama bohina tuhita, jala asima rohana midahita. Didopakon Tuhan debatama bohina tuhita, jala di pasar honma damena tuton ditabe. Amen. Kami saluhut parhalado ni huria nama kobasi parmingguon di Arianon, do saluhutna nama kobasi parmingguon, baik marhite song leader, pemusik, live streaming. Upasatami mas selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati kita. Horas.